Kalamenak nabi abayang, ilang kayang pisusugnuman, kanitamian ibanin daman. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Anting beto nga pamilya ning Diyos, mitipon-tipon damongan, king lagi ning iba, ang poning anak, ang poning banalay Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginudamong Yesu Kristo, ing lugod ning Diyos, ating pamakiyagon ning banalay Espiritu, manatili asanang barati, kaya kayong anin. At kaya kaanti mo rin. Kakaluguran, king mitmong kapakumbaban, at king kataymikan, daring kaya katamong pilubluban, ganagantalangeni at sisyan ding sablada mong kasalanan. At adwan tamo ing kalam ng lunos at kapatawaran ng Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos sa may payang tutu at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at mayayaliwang kakulangan. Ulinita, panigapuko kang Santa Mariang Kapilan Mandirhen, karing sablang hanghel ang pombanal, at kaya kayo kapatad, ngipanalain niyo ko, King Diyos aginutam. ing Diyos sa mayubayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang anggar. Amen. Kristo
Manalangin tamo. O maganaka at malugod a Diyos, inganak mong Yesus, mibangon niyang ibat king kamatayan, at sasabihan na kay kaming lawan mi ing pamangailangan na ring kalulo, at dinan milang pamangan at inuman. Karela akilala miya sanay kay kanganak ban luguran miya't lingapan. Gawan mong maluka ring puso mi, banatalastas milaring mangaya pabagyang binyemong alang bayad. Kapamilataning pamanatad ming tula at katimawan karingat tsuking pamangailangan, apakit misana ing kekeng kapasalamatan. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang ibating libro ning Propeta Amos. Ingginong mayupaya sa sabyana iti. Makalunos ing mapalyari kaya kayong makuswelong mabibiyeking siyon at karing magtamasang manuknangan king Samaria. Makalunos ing mapalyari kaya kayong kera-kera karing mga lambot yung katring kelop kupan garing at sawa-sawang mamangan, karing karning biserong tupa at biserong baka. Tuto kayong mapad, gagawang kanta, antimoy David, at babagayan karing alpa. Miminom kayong alak karing kopang mga ragul, at gagamit king peka mabanglong diling pabanglo. Dapot, na kayo manlulungkot karing kasira na dugpa king Israel. Inya, kayo ring mumunang diling miyugse king aliwang bansa. Mitok ng nakanita, ing pamagpiestayo at pamagbangketi. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Para po keng dalitang pakibat, purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Ulitan tayo po. Purihan me ing Ginoo kaladwa ko. Ing Ginoo tapat siya kapilan paman. Potang mamatulya. Papanigya karing malulupig at mabiyang pamangan karing danupan. Ing Ginoo yang mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Ing Ginoo pasalano mataring bulag. Ing Ginoo babangon no ring mebigo. Ing Ginoo kalugurano ring makatuliran. Ing Ginoo ingata no ring dayuan. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Sa saupano ring mebalo at mehulila. Dapot ding balak daring marawak. Lilipulana. Ing Ginoo magariya king kapilan paman. Ing Diyos mo siyon, magariyang alang-angga. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Pablo, kang Timoteo. Tao ning Diyos, magkapilit kang mibiyebye king katuliran, kabanalan, kasalpantayanan, lugod, kapibabatan, at kamunglog. Daptan mo anggang agyo mo, king ligligan, alang-alang king kasalpantayanan, at kamtan mo ingbiye alanganga. Uling parakaniti na kainawas ning Diyos, inyang pisyag mo ingke kang kasalpantayanan, king arapan ding dakal asaksi. King arapan ning Diyos, ababye-bye karing sablang bage, at king lagyo ng Kristong Jesus, ape patutu king arapan ng Poncio Pilato, yuyutos ko keka, tuparan mo ing utos, at papanatilyan mong dalise,
at alang pangatatsa ang kakingaldo ng panyatang ning ginutamong Heso Kristo. King mituldungaldo, ipakilala na ning nuan at bukod mayupaya, ing ari ring sablang ari, at ginuring sablang ginu, yamu bukod ing alang kamatayan, at manuknangan king aslag ay alapitan. Alapang metong mumang menakit na keya, o malyaring manakit keya, keya ing dangalan at ing kayupayan ay alanganga. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakagtapong yan, ibang parangalan ng Maya Pabalita. Itangan po, Yesu Kristo agyamang mabandiya, meging pakakaluyo, alang-alang ke kayo, bandi-bandi kayo, king kapamilatanan ng kakaluluana. Hallelujah, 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 Hallelujah. Inginu manatili yake kayo, At kaya kaante mo rin. pamamasa king Maya Pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. I Jesus nga nakaring pariseo, ating meto nga taong mabandi, amimalan mal, at labis-labis sa pamanganal doldo. At ating mo namang pulubi, ami lagyuan Lazaro, mitmuyang sugat at atsu lele ng pasbol ning mabandi. Bisayang makapangan ang yangking mugmug, amananabu ibat king lamesa na ning mabandi. Aliwa mo ita, nunelalapitan de paring aso, at didilatan doring sugat na. Mete hing pulubi, at delare ring anghel king siping ng Abraham. Mete ya naman ing mabandi at mikutkut. Libutad na ning pamagdusa na king Hades, tinalangaya ing mabandi at ikit ne, king marayu i Abraham at i Lazaro, aatsu siping na. At nga nang kinulayit ning mabandi, ibang Abraham, malunos ko kanako. Utusan niya Lazaro baneng basan danuming sepo ning taliri na at parimlaning dila ko. Huling magkasakit ko kingaping iti. Dapat sinabi ng Abraham kaya, anako, ganakan mo, king kanitang atsuka king yato, migpakasasaka king mangaya pabage, at Lazaro mi batayang kasakitan. Dapat ngayon mi paligayan niya kene. Kabangi ka naman, magdusa ka. Bukod pa, king sablang yan at tsupilat ang tabing meto nga maragula bangin. Inyaring at tsukeni, ela makapuntaken. At ding at tsuken, ela makapuntakene. At nga naning mabandi, nung makanyan ibang Abraham, ipakisabi kong mayap, king papuntan ye, Lazaro king bale ng tatang ko. Ulingatin kong 5 kapatid na lalaki. Itubod ye ka rin banong di nan babala. Kanita ilamo man, elamiras keting lugal ning pamagdusa. Dapat sinabi ng Abraham kaya, at tsula karela ri Moises at ding propeta, mabustan mong makiramdam karela.
sa patita, nga nang may kibat. Dapat nung puntala na laning meto nga sinubling mebya sumisila at painggulot king karelang kasalanan. Sinabi ng Abraham, nung ela, makiramdam kang Moises at karing propeta, ela mo naman maniwala ang giyangking mete, asinubling mebye. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ning kegatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayapayabak po kay kayong ang sabla. Imaginan niya po, iting eksenang ikwento ko. Pansinan niya, iting eksena. Atin po kanong taong metena. Inyang atsune po, kingarapaning pasbol ning banwa. Iting taong mete. Nga na po kanong San Pedro kaya, nga na. Kapamujo, bayo kami lub king pasbol ning banwa, i-check kay pamo saguli king listahan, ing lagyo mo nung atsu king the book of life. Nga ng San Pedro, kaniting meteng tao. At chinek ne pong miyamasama San Pedro king listahan, ing lagyo na nitang tao. Kaybat na pong alawe, kaybat na nga check, nga na pong may nga manong San Pedro, kaniting meteng tao, nga na, Ojo, alayo ing kekang lagyo, simple mo ing buri ng sabyan nita, miras ka, impyerno, nga na. Ojo, alayo ing kekang lagyo, buri ng sabyan nita, may punta ka, impyerno, nga ng San Pedro kaniting tao, may ngasdan niya, iting mete, iting tao, migprotestaya kang San Pedro, nga na, bakit po San Pedro, nanuwari po ing depatan ko, ala na ako manggewaya, nga na, bakit po San Pedro, nanupuwari ing depat ko, ala na ako man pong gewaya, nga naniting taong mete, precisely, exactly, oy tapin nga ng San Pedro, ala kang gewa, inyang mabieka, inyaking impyerno, diretso ka. Nga ng San Pedro, kaniting daw, uy tapin nga na kaya, inyang mabiye ka, alakang gewa, inyang king impyerno, may punta ka, nga na. Dimdam tayo pong may pasaga ebanghelyo, nganing Domingo, may parusan niya, ne po, may parusan niya, itang taong makwalta, uling alayang gewa. May parusan niya, itang taong makwalta, king bage, na naman gewa. Tutunong balikan tayo po yung pamamasata mo. Itang makwalta, naneman po ni nanan itang pulubi Ne? Naneman po ni nanan itang pulubi, ala neman pong gewang marok kaya. Naneman po penasakitan, o pig samantala na kainan. Itang pakakalulu, iting taong makwalta, king simpleng pa mga mano, iting makwaltang tao, amete na, ene po penerwisyo, itang kalulu inyang mabiyeya pa. Dapat ingkutang ngeni, o ba't king katatawlian, iyay may parusan. Nanong sangkan? O ba't iyarugong ngening magdusa, nanuwaring mali ng gewa, o nanuwaring mali ng depat niting makwalta, inyang mabiyeya pa. Katumbas niya mo naman po iti, ning makanining amano. Halimbawa, nga mong sasabi, nga mo, ako man mamerwisyong kaparang tao, nga mo, pero atina ka man bang gagawang mayap king kalupa mong tao? Kapi naman mamerwisyo, kung mamerwisyong tao, nga mo, ala kong kasalanan, ala kong pakibatan, nga mo, ala kong pakibatan king harapan na ni nga pong Ginoo, nga mo, ala kong sabit king biyeko, nga mo, pag naka po, uling alakang peperwiswang tao, mayap na ka, alipo. Uling alakang peperwiswang kalupang tao, mayap na ka, alipo. Uling alakang gewang marok king kalupa mong tao, usto na ka, aliyata. Agpangpuking ebanghelyo, mali po pala ing makanyan.
Agpangking pamamasata mo, malino ya. Ketang makwalta ang at kang Lazaro akalulo. Mali po pala ing pamisi pamakanyan. Ala ka pinamang peperwiswan. Pero ala na ka man palang bebenepiswan. Ala ka pinamang gagawang marok. Pero ala na ka man palang gagawang mayap. Ala ka pinamang, aliwa pinamani ka ing memerwisyo. Pero ala na ka man palang gewang mayap, king taong meperwisyo, bansopan may makapagremedyo. Mali po pala ing pamisi pamakanyan, ne po. Halimbawa po, ban kanita may pamanlinawan kayo mo po, ating malulumod. Ating taong malulumod. Ikit merugo, malulumod ya iting tao. Aliwa naman ikang menulak, ketang malulumod na tao. Ala na kang pakyalam, king pamanyaget. Ang yang ika, ing peka malapit. Ban kanita asagip mebye, itang taong malulumod. O kaya naman po, may nakit ka, at suka king dalan. Ating may aksidente. Aliwa naman ikang may kasabal. Aliwa naman ikang may kabundol, ketang taong may aksidente. E nakarugusak lolo pa kaya? Ang yang ika ing may nakit at peka malapit dile? Tandanan tapo, nung agyo mo naman palang maglarin, pero ing kasiran emo pansin, king kelambatan, mituran ka rin. Nung agyo mo naman palang maglarin, pero ing kasiran emo pansin, king kelambatan, mituran ka rin. Nga na po ning mumunang pamamasata mo at no king pangalagu ring may nga pasyag, karing pamamasata mo ngayon Domingo nga na, makalunos ing mapalyari ke kayo, ikayo nga lang masabal king kasiran. Nga na ning mumunang pamamasa, entrada na pa mo, makalunos ing mapalyari ke kayo, ikayong magpakasasangkini king behemanawa nga na. Makalunos ing mapalyari ke kayo, ikayong alang masabal king kasiran. Alang masabal king kasiran, oy tapi naman po, ing kesirana nitang taong makwalta. Alayang masabal, ne po, ingkutang, makanano ng kesira iting alayang masabal king kasiran, iting makwaltang tao. Alaya po kasing malasakit, inyang mabiyaya. Alayang pakiramdam, karing magkakasakit, na at king lele na ning pasbul ning kayang pibale-bale, kalupa ng Lazaro. Burinang sabihan, bisang mayayabala, karing taong labas-labasana. Itang bala mo layang paki, ne po. Inyapin ning resulta na, no? Dirim layang lugod na. Uling alayang pakialamin niyang mabiyaya, karing magkakasakit na tao, ing naging resulta ngayon, king kasumangid na biya. At inyang mabiyaya pa, dirim lang lugod na, mawawala yung lugod na, matatda yung lugod na dapat taid na kingapong Gino at karing kalupa ng tao pag nakapo. Nung misane ka, king pamagalang bahala. Nung misane ka, na alakang pakialam karing aliwa. Puta pinamang, danaka, nakabisang mayayabala pa. Milalako, matatda, ing lugod mo kanita. Puta nga lana kang pakialam karing aliwa. Potang misane kang nakabisang mayayabala pa, ing lugod mo kanita, keka matatda. Bakit? Uling ing lugod, pangabala. Ne po? Uling ing lugod, pangabala. Ing bisang mayayabala, lugod na, matatda na. Ing bisang mayayabala, ing lugod na, matatda na. At ing biasang lugod, mirasya, mipuntaya, king lugal ning alang lugod. Ingebiyasang lugod, mirasya, king lugal ning alang lugod. Nano yung lugal na alang lugod? Malino ya king ebanghelyo, Hades, impyerno, nga na. Impyerno, yapin po ing lugal ning alang lugod. King impyerno ya miyuli ing taong ebiyasang lugod. King mi pa siya ga ebanghelyo, baloy po, eya po parusa, ne po. Eya po parusa ing dinog paketang makwalta. Napansinan nyo? Eya parusa ing dinog pakaya. Ngunit iti yapin po ing natural ng resulta ning biyenang ebisang mayayabala. Ing impyerno, eya po parusang manibatan kingapong Gino. Ing impyerno, eya parusang manibatan kingapong Gino. Ing impyerno, ibatya king tao. Ing impyerno, parusang manibatan king apong Gino. Ing impyerno, ibatya king tao.
Bakit? Kasi iti yung bunga. Iti po yaing para sana ning biyeng matatda na king lugod. O itay ng impyerno. Hell! Nganapin pong Father James Keenan, hell is not a punishment from God, but it is the conclusion of a life that fails to love. Nga na. Hell is not a punishment from God, but it is the conclusion of a life that fails to love. Itang makwalta king ebanghelyo, aliwa puring pera na, aliwa puring pibanjana, ding meka pasari kaya. Nanong meka pasari kaya? Alang aliwa, nune ing lugod ng pepaburen na, king pamag-alang bahala na. Ing lugod ng mitda, king pamag-alang bahala na. Itang makwalta, agyo ng sumahop agyo na. Pero nagewa. Lalapitan dan kalupa ng Lazaro, lalapit kaya, lalapitan dan iting makwalta, lalapitan dan pero iya, lalawot iya pa. Balo na yung kasiran. Akakit noruguring mga sakitan, ding magkakasakit, ding mituturan, dapat linis yaya pa. Bisang mayayabala. At nga namuwaring sasabi, kalupa na po, ning sinabi ko nandin, bala na ko sa aking biyeyo. Ala na ako mang peperwiswang, kalupa kong daw. Makatula. Karas puking kari naning banwa, pansinan nyo, itang taong makuhal tarugo, yarugo, ngeni ing magpalimos, king kasumangit abye. Makatula, itang taong emelunos, inyang mabyeya, ngeni nga tsuya king kasumangit abye, pansinan nyo, yarugo ing manyawad lunos. Ibang Abraham, malunos ko po ka na ako, nga nang mipapasyag ng ebanghelyo. By the way, po pala makalunos siya, itang makwalta. Bakit? Uling linawot na ing sarili na. Karing taong mangailangan sahop kanita. Kaya, mitda ing lugod na, karing kapara ng tao kanita. Ing makwalta, ing rich, king kasumagi dabye, iya ng eda, rich. Ing kakawani ngeni, angga mikawani ya. Nung eda kaalapitan ngeni, king kasumangi dabye, makanyan mo naman po, panwalan ko. Nung ngening mabiyeta mo, eda nakatamo alapitan dingaliwang daw, potang atsyuta na king kasumangi dabye, makanyan mo naman po, ing mapalyari kay katamo. Nano po ing pawagana, nano po ing imbitasyon na, ning mipasaga ebanghelyo, simpliya mo po, po sana lalawot, ing kay katamong sarili, karing lalapit kay katamo, na agyuta naman pong asawpan. Male mo, ganaganang lalapit kay ka, pangabalala, alim. Lawanta niya mo po'y Lazaro. Balo yo po, ding magkakasakit na tao, ding sasawpan, ilang magdalang kanawan, ding kasawpan, neng kay ila puring manatad kay katamu banwa. Ding sasawpan, ding taong magkakasakit king biera, ilaring manyahop kay katamu at magligtas king kasumangit abye. Inya, potang ikay mangailangan, male mo, uling malawot ka, potay nakamirasan. Inya lalawot, ing sarili mo, karing mangailangan, akapatad mo. Masanting ya po, ing maya pabalita, ngening Domingo, nga namawari kay katamo, maragul kanabangnan, karing taong kekang sa saupan, at karing pangabalanan mo, masukad pinaman ing lugod mo. Maragul kanabangnan, karing taong kekang sa saupan, at masukad pinaman ing lugod mo, karing pangabalanan mo. Talagad kangan pa. Sasalbandaya ko. King Diyos, igpang may payang tutu, linalang king banwat yato, at kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong nga ginutamo, pengagliging upaya ng Banal Espiritu, mibait kan Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay ta siya banwa makalukluk wala ng Diyos, igpang may payang tutu.
Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiya ampon me nga mate. Sasalpantaya ko king banalay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublang meding mete, at king de alananga. Amen. Pakamalan kong kakaluguran, manalangin damo king ginong kay katamong Diyos, ban iyarap no rin kay katamong puso, karing tune ng ulagang manatili kapilanman. Karing balang kayadwanan, ngayongan pong maniga po, Ginu, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Ulitan niya po. Ginu, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para king Santa Iglesia, ban maging metong yang susuyong iglesia, at metong iglesia ring kalulu, apatutu king kaya pa na loob ning Diyos, anting metong amabieta limhaga, ning pamirakhayan, manalangin taking gin. Ginu, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para karing ating responsibilidad king politika, pinansya at ekonomiya, baning katuliran at malasakit, king ikakayap ding sablayang mantabi king karelang desisyon at pangimot, manalangin taking gin. Ginu, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para karing mabiyebye kapamilataning obra ring karelang gamat, banding kapararang tao, kilalanan da ing karelang dangal, at ing kasuyuan ay ayampang da karing sabla, manalangin taking gin. Ginu, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para karing kalulu, ring malalawe mababa, ring dimut apanga ugne karing pibandyan ning yato, bantanggapan da ing matamparang dake, manalangin taking gino. Ginu, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para king karing komunidad tang Kristiyana, ban mi kakatuliran pusal tamo, at malalam amalasakit para king ikatula ning balang metong, ban ing kasakiman munyedalan king pamirakhayan, at ing dirya king malugod apamanyuyo, manalangin taking gino. Ginu, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Tanggapan na sa aning Diyos, ing kapasalamatan, daring pamisa, Ilyoni Maglaki, Marine Family, para kingaldo ning kebaytan ng Paulo Jordan Bitug, Jeffrey Pascual, para king personal na kaya donan ng Leila Abiog, Paswing, Evelyn De La Rosa, Emilyn Guevara Angeles, Allen and Elana Infante, Jose Paule and Family, Pasensya Paule, Amelia Katakutan, Amira Nikdaw, Kimberly Kangko, Christine Charis Guanlao, Ian Villacruztan, Ana Thea Adingat, Marika Pajardo, Amelia Katakutan, Aileen Asuncion, Janine De Los Rios, Nico Malonzo, Carla Cecilia Gutierrez, Giancarla Candelaria, Rizel Ann Balatbat, Rosalia Turla, Ann Rosie Garcia, Annalisa Garcia, Michael Fritz Mercado, Vanjo Munoz, Michael Pineda, Gorlin Yuao, Ria Estornino, Erica Manyalak, Christian Sapanta, Ivan Cruz, Ronnie Margur, Ayona Garcia, Angelica Kiambao, Arvin Ranel Gopez, para kayong successful board exam. Para kayong malagwang kapaldanan ng Sonny Bustos, Louis Andrew Panlaki, Ines Sunga, Anita Tiodin, June Gomez, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran tamong masakit. Para king ligtas a pamandakben ng Patrick Malig and family. Para king alang anggang kapainawan ning kaladwa ng Norma, Ma Virginia, Antonio Alde, Artemio Camaya Sr., Alfredo Ocampo Sr., Agustina M. Capenya, Edwin J. Musni Jr., Fortunato Marin, at hanggang kaladwa king purgatorio. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Yan po adwan taming sarili tang kapagnasan. O ginong kay kaming Diyos, itimawa mo kesa na karing sablang
apat ming makasarili. Ipayabot mong miye kami para king metong at para keka. O Diyos mi, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Daun kekeka, minyakong gewa mo, taong lelangan mo, hindi abinye mo, daraon ko keka, ingkekeng ilabas, kasalukuya ay numulan. Daon ko, keka o Ginoo. Idaon keka, ning tulak ko't lungkot, ing pakamalan ko, at kaupakaman, daraon ko keka, ning taong salam ko, kawan mo keng daon, inganak mo. Lalong idaon ko, keka o Ginoo. Idaon ko keka, tinape at alak, abungaling kapon, wag ka naming pagal, daraon kekeka, ni Kristong anak mo, ing pangakabos mo at ingyato. Lalong idaon ko, keka o Ginoo. Manalangin kayo kapatad, buwan ng kay kadamong daon, matanggap ya arapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sa anong ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ng kayang lagyo, king kaya katamong kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ning pagalulo, tanggapan mo reting ayin mi at gawan moong pagmula ning kanwanan barake kami. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong ginume. Amen. Ing ginumanatili yake kayo, At kaya ka mo rin, iyat nayo ring pusuyo, makayat nano king ginu, pasalamatan tayo ing Ginoo Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dagang barati, at numan karino iba Diyos kingalanganggat lubos mayupaya. King kekang lugod, binukod mo kami, bani pakilala mo ing kekang dangalan. Ang yanggilutan da kapaulin ing kasalanan me, ginawa kapamuring paralan ban makapagbalik kay lubkega. Uliniting kaluguran mong anak meging tao yang kalupa me, banating kalupa ming taong makapagligtas kay kami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilata na ring anghel ning banwaya yung pangdaing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsayala arapan mo kapilanman. Misuge saning siwala mi king karela, king matugumperang dalit ning kapurian at ngamingang kakanta. Bituyay banwa, bituyay nyatu, ingke kang likaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas, katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas, katasan. Inarakan, ingat
Tunay ka pinbanalo, ibay kay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalambume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, banbarake kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinape, at pepasalamat yakeka. Piraso ne at binyene karing kayong disipulo at ngana. Tanggaban niya iti, ikongan at kananye. Iti ang kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay Badning Apunan, kinuha na yung galis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning galis ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kanide. Iti yung kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banket ami patawaran na rin kasalanan dapta niyo iti bilang kapihigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. Cristo Metella, y Cristo Sinoglia, y Cristo datangnya pasipayo. Inyangin ni gaganakan mi o ipay kamatayan at pamanyobli ng mebya ning anak mo. Darawon miyake ka iting dinape ning diye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepaliyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapagkumbaba ming bagam mo, kingi kami ngansa na may sulo-sulo, king katawan at dayang Kristo ti ipuna na kami nganting metong, ning banalay espiritu. Ganagan me o ipaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco akya kaming Papa, ni Florentino ing kaya kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganagan miya naman ing anak mong inorma, ay naus mong meko na ketiking yato. Antiningking binyag, medeya kambe ng Kristo, miragayanan niya naman sa naking kayang pangasubling mebye. Ganagan mula naman ding kabadad ming bebay nawan at manenayang subling niya, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat, magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose ing kayang malugod at tapat ay esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, isan Judas Tadeo akay kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king keka baning panahon. Burian dakat paligayan, kapamilata ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilata na kambena at kaya ipagmayupayang tutu kagumning banal ay espiritu pupurian dakat parangalan manggaman kingalan angga.
Timo po nga anak ng inampun nga katamong mapaglunos agino, maus tamong nga kaya karing amanong tiro na kay katamo. Isang banyeng lagyumo, datang ke kami, ingkayarian mo, ni pamintuan ng lumo. Etiking yato, aking banwa, ni pamintuan ng lumo. Patawad mo kami, ingsala di kita, anting pamamato at paring di kasala ke kami, emuke ipay sa ulting tukso. Lunay gabos king marog. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marog, malugod mong ipagkalubing kapayapan king banawon me, banking kasaupaning kay kang pakalulo, parati keng mi kabos king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesukristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O Ginuming Jesucristo, sinabi mo, karing kay kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan me, ang ponbilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kaanti mo rin. Ipakita po ngayon misasan metong damo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayo man. Diyo'y ginudamong Jesucristo,
Iyeng kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, nuwan laring mayaws king dulang ning kordero. Ginuwi ako matampang tanggap keka, dapat ikas niya yung mano mo, kumayap na ako. siya, hindi mapaglunos siya, hindi malambis siya, mapaglunos siya. Hindi malambis siya, hindi mapaglunos siya, hindi malambis siya, mapaglunos siya. Uyan din o kalalwaku at lagyun ng lusubanan. Uyan merino o kalalwaku kalamdakek ang tangtanan. Malambis siya, hindi mapaglunos siya, hindi malambis siya, mapaglunos siya. Hindi malambis siya, hindi mapaglunos siya, hindi malambis siya, mapaglunos siya. Patawaran ang sinsala mo, di sakit pakayapan naman. At hindi mo kinaunawa na manunggol ka ng bisya kita. Malambis siya, hindi mapaglunos siya, hindi malambis siya, mapaglunos siya. Hindi malambis siya, hindi mapaglunos siya, hindi malambis siya, mapaglunos siya. Ikaw na di parating mamarsalan.
siya, malamig siya, mapaglunos siya. Malamig siya, mapaglunos siya. Malamig siya, mapaglunos siya. Announcements. The month of October ushers in two significant celebrations in our parish. The feast of our patroness, Our Lady, the Queen of the Most Holy Rosary, on October 7, and the feast of our patron, Saint Jude Thaddeus, on October 28. In preparation for the feast on October 7, the parish will have a triduum in honor of Our Lady, the Queen of the Most Holy Rosary, on October 4, 5, and 6, Friday to Sunday of this coming week. On October 7, which is a Monday, we commemorate her feast with the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening. Please come and join us in this celebration. On the other hand, in preparation for the feast of our patron Saint Jude Thaddeus, we shall be having the traditional cluster masses on the first 3 Tuesdays of October prior to the 9-day Mass Novena and the feast proper. The first cluster Mass, which is sponsored by the residents of clusters 1A and 1B, will be celebrated on October 1st, this coming Tuesday, at the small oval at St. Rose Street, Phase 1. Let us be one with clusters 1A and 1B in this celebration, as well as in the procession that will take back the image of St. Jude from the Mass venue to the parish church immediately after the Mass. Thank you po. Talakad tapo. Manalangin tamo. O Ginoo, mananunasan ang iting Eukaristiya, anong numi papasyaging kamatayan ng Kristo, pagdala na keng kaligtasan at gawa na keng kametong na king ligaya, uling ginuya, ngenit manggaman king alang-anga. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kaya kaante mo rin. idukuyo ring buntukyo at manigapu king bendisyon ng Diyos. Kaniting kapag masusyan Eucharistica, ing Ginoo, pabandya na katamu king kayang amano at king kalam ning kayang sarili. Laluyang menyaman ing kayang tinape ning biye, uling pisulusul wandaya. Makasadyata na ngening pabandyan niya ing metong at pasulungan ing kay katamong tula kapamalataning pamakirake kanite. Kambe ning bendisyuna ning mayupayang Diyos ing ibba ating nganak ating banal Espiritu. Amen. Ing banal amisa mi daune umen ako ngeni king kapayapan at lugod Kristo. Salamat King Diyos. Sayang at sayang king kaligtasan,
Pag-ibig ka at anak ng man, at king Espiritu, tasang metong na, Purian yat paligayan ngenit kapilangan, Purian yat paligayan ngenit kapilangan. Purian tayo ingin pao meto sikluban, Purian tayo ingin pao meto lelangan, Purian niya lungkot talang ayang ganan, Purian yengenit kapilan aman. Magsaya, king kaligtasan, Pag-ibig pa at anak ng man, at king Espiritu, sasan metong na, Purian yat paligayan ngenit kapilangan, Purian yat paligayan ngenit kapilangan.